Hola, ¿qué tal? Soy el Profe JL, bienvenidos a una nueva edición del Unboxing con el Profe. La última vez presenté esta hermosa figura coleccionable de Vegeta y en esta oportunidad les traigo una de las tantas fusiones de estos dos personajes. Me ha llegado un paquetito, estoy sumamente emocionado, ya deseo abrirlo. Les presento nada más y nada menos que a Bellito. Ha llegado Bellito a las manos del Profe JL, así que acompáñenme a ver su contenido. Listo, ya tenemos la caja en nuestras manitos para que sea abierta. Esta es una figura licenciada de la marca Banpresto, así que vamos a conocer cuál es el contenido. Bueno, lo que vamos a encontrar también aquí es nada más y nada menos que un soporte. También la típica base. Y también vamos a tener a los personajes, o mejor dicho, al personaje. La parte superior, no, han cortado en dos a Bellito. La parte superior, observen. Ahí está. Y también la parte inferior, donde está el detalle de las piernitas, con una pose muy espectacular. Aquí está. Entonces tenemos ambas partes, como pueden apreciar, y procedemos a juntarlas. Y les presento a Bellito. Así ha quedado esta figura coleccionable después que la he armado. Esta es la base y el soporte, queda de esta forma. ¡Qué belleza! Espectacular figura con esa pose, muy atractiva. Me encanta el diseño, el color, el moldeado de los músculos, esa mano extendida le da un toque. Y ese rostro, uff, ese rostro. Qué hermosa figura coleccionable, Bellito, Super Saiyajin en su fase Dios. Estoy sumamente maravillado, encantado. Estoy muy impresionado por este tipo de figura coleccionable. Qué gran trabajo. Eso es todo por el momento. Eso es todo en este unboxing del Profe. Y más adelante vamos a traer nuevas figuras coleccionables que espero sean de su agrado. Así que hasta la próxima.